Heini por kamwa da ya tip lang wa ne toh ka sngi 19 Dooh yong ka jingleh niam Behdieñkhlam kawa pyndep hapoh yong ka Elaka Jowai da ki soo langdoh. Nadooh langdoh Kong Wasan Chyrmang, langdoh Tuber, langdoh Ialong wa u langdoh Jowai, wa ne toh ka dien Dooh wa pyndep da u langdoh Ialong. Kwah u ong ya ki paidbah waroh kiwa ya emlang ya embi hei kam niam kam rukom, kiwa ya sakhi lang kam niam kam rukom, wa ka jingpyndep niam toh neibynta ka jingkyrkhu, ya ka jingkyrkhu wa ki blai chnong, blai thaw, blai ryngkaw, blai samon, wa ka jingkyrkhu kiwa yoh i na u tre ki rot. Katwa ya ini pyrthai ki blai ki syiem da e kti ki ha i ki bru wow chakri ya i jingemkam, ka jingim yong i kam ki bru man la ka sngi. Katkam tæ ha kani ka por wa lada dep i ka jingpyndep niam wa emkam chooh chooh kawa i kam ki bru kiwa da e kti wow chakri ya ini pyrthai, wow chakri dei tæ mynsiem ka luti yong i jingtip bru tip blai, wow chakri dei tæ wow kamai ka hok long bru man bru yong i. Wei wa khamtam u man ki bru kiwa kohnguh ya kiwon kiwon ki bor yong ka aiñ, kiwa yatoh wa ka jingyaleh pyrchah nei wow yadai ya i jingpur yong i khlam COVID-19. Wa kiwon kiwon ki bor yong ka aiñ sorkar kiwa da khum da kdoh i, i kam ki bru emkam u ya krehlang, u ya lai lang i. Ym hoi wow ong wa da dep i kam niam kam rukom wow yoh i u leh mon ne u im mon. Neibhah i kjut iwa mih, mih i ne i rynïeng yong i ki bru. Wa i kam ki bru i emkam tayar wow yada. Hei jooh i por leh wow thooh lad i u yarap i kiwi wow yoh ki ya chait. Khublei chibun.